Keringkan rambut kakaknya itu cuma dalam waktu 5 menit aja menggunakan hair dryer dari Hand Ripper ini. Rambut kakaknya yang jelek itu menjadi cantik ya seketika kalau menggunakan si hair dryer dari Hand Ripper ini. Ini tuh kakak udah dapat dua sisirnya juga, yang kecil dan ada yang besar. Yang kecil dan ada yang besar kakak. Nah ini tuh warnanya warna hitam, warna yang sangat elegan kakak ya. Hitam pekat seperti ini kakak, bukan hitam pekat tapi hitam glowing ya kak ya. Nah agak penting untuk warnanya. Nah ini untuk si belakangnya kakak seperti ini, depannya seperti ini. Ini ada 2 tingkat kecepatan dan 3 temperatur suhu. Kakaknya mau menggunakan yang nggak panas, yang sedang, atau yang panas banget ya. Nah kakaknya tinggal disesuaikan aja ya, tergantung kakaknya lagi buru-buru atau enggak. Nah ini tuh kakak harganya nggak sampai 100 ribuan. Nggak percaya kan? Coba kakaknya cek langsung keranjang kita. Kalau kakaknya dapat harga lebih murah, coba langsung check out ya, karena stoknya terbatas.